Lëtzebuergesch, Einfach a visuell. An dësem Video kucke mer wéi dat funktionéiert e Wonsch auszedrécken, op Franséisch exprimer un souhait, op Englesch to express a wish. Dofir brauche mir de Conditionnel présent. An dësem Video benotze mer déi synthetesch Form vum Conditionnel présent, dat heescht d'Verb hunn gëtt ech hätt, ech hätt gär. Mir hunn d'Formulatioun gesinn, Ech géif gär an d'Stad goen. Géif oder géing am Conditionnel présent plus den Infinitiv vum Verb zum Schluss, Ech géif gär an d'Stad goen. En anert Beispill, Ech géif gär Congé hunn. Dat ass grammatesch korrekt, mee net esou elegant. Do existéiert eng aner Form, Ech hätt gär Congé. Dat heescht, J'aimerais avoir du congé, Ech hätt gär, ass déi kuerz Form vun Ech géif gär hunn, I would like to have, J'aimerais avoir. Oppassen, et ass net just J'aimerais, I would like, mee J'aimerais avoir, I would like to have. Dofir, dat ass just fir d'Verb hunn. Dat ass d'Verb hunn am Conditionnel présent, Ech hätt gär. Dat fonctionnéiert natierlech och an anere Kontexten, Ech hätt gär e Kaffi, wann ech glift. Ech hätt gär eng Kopie, wann ech glift. Ech hätt gär eng Informatioun. Ech hätt gär en neien Auto. Ech hätt gär ass normalerweis kombinéiert mat engem Substantiv. Ech hätt gär e Kaffi, eng Kopie, eng Informatioun, en Auto. I would like to have something, J'aimerais avoir quelque chose. Déi Formulatioun Ech géif gär en neien Auto hunn ass grammatesch korrekt, mee net elegant. Dofir ass et besser, mir soen Ech hätt gär en neien Auto. Als klengen Exercice, kommentéiert wann ech glift är Pläng a Projeten, wat hätt dir gär an ärem Liewen? Dir kënnt e Kommentar hannerloossen an ech korrigéieren deen, respektiv déi aner kënnen de Kommentar kucken.